Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш хӀун боху хьовсур ду вай? Ӏумар бин Хаттаб аьлла шуна: «اجتنبوا أعداء الله، اجتنبوا، اجتنبوا أعداء الله في عيدهم». АллахӀан мостагӀаш лелош долу оцу Ӏийданашах ларлолаш шайна боху Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху таӀала Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Хьовсийша, само йий ас тӀехь, ларде шайн догӀмаш, ларде шайн доьзал, ларбе хӀай бусулба нах. ВаллахӀи, и шуна гӀоле ду шуна. Амма шу хӀокху наха магийна боху шу АллахӀна хьалха дӀахӀиттинчу дийнахь, и шуна далил хир дац шуна АллахӀна хьалха, и шуна далил хир дац шуна. Хьовсийша, асхьабаш мел чӀогӀа шовка хилла, ларло, и Новый год я и праздникаш деза дар дуьйцур дац, царна гена хилалаш, ларлолаш цунах аьлла-кх, тӀаккха баха а бахана цигахь и хӀума лелош болчеран хьал муха хета шуна хӀай нах? Муха хета шуна и хьал? Ӏумар бин Хаттаб боху шуна: «لا تعلموا رطانة الأعاجم». Оцу кафирш шайн я праздникехь олуш долу дешнаш ма Ӏамадойла аша, и дешнаш ма олийла аша, ма леладойла аша, боху Ӏумар бин Хаттаб, яъни, керла шарца Дала декъал войла хьо, керла тӀедеана долуш долу шарца иштта хуьлийла хьуна, Дала беркате дойла хӀара шо, хьовса, хӀан-хӀа. Иза керста нахана гергахь ду, кхетий шу, бусулба нахана гергахь обычно де ду иза. Кхетий шу вай бусулба нах, бусулба нах дийца дезаш дац иза. ХӀунда аьлча, «فإن السخط ينزل عليهم», боху Ӏумар бин Хаттаб, АллахӀ реза хуьлийла цунна, хӀунда аьлча оцу дийнахь АллахӀ оьгӀазло ю оцу кафиршна тӀеюш. АллахӀ неӀалт ду оцу кафиршна тӀедуш. Оцу кафиршна юкъе а вахана, церан праздник, Новый год даздеш болчу нахана АллахӀ неӀалт ду тӀедуш, АллахӀ оьгӀазло ю тӀеюш шайн нах. ТӀаккха шайн доьзал хьалхабаккха оцу неӀалтах. Хьалхабаккха шайн доьзал оцу неӀалтах. Хьалхадаккха шайн догӀмаш оцу неӀалтах, субхьаналлахӀ. Тахана ламаз ма до аша, хӀай бусулба нах. Тахана шаьш ламаз деш ду бохуш, кхайкхалш ма ду аша, шаьш бусулба а ду, ламаз до бохуш. Оцу ламаз тӀехь Суратул-Фатихьа ца дошу аша? Оцу Суратул-Фатихьа маьӀна хӀун ду хаьий шуна, хӀай бусулба нах? «اهدنا الصراط المستقيم». Я АллахӀ, тхо нийса некъа тӀе нисдехьа тхо. Нийса некъа тӀе нисдехьа тхо, я АллахӀ, боху маьӀна ду шуна цуьнан: «صراط الذين أنعمت عليهم», айхьа шайна ниӀмат делла хилла болчу нехан некъа тӀе нисдехьа тхо, боху маьӀна ду шуна цуьнан, хӀай бусулба нах, «غير المغضوب عليهم ولا الضالين», айхьа шайна оьгӀазло йина хилла болу нехан некъа тӀе а доцуш, яъни яхӀудашийн, оцу жуьгтийн некъа тӀе а доцуш, оцу христианийн некъа тӀе а доцуш. Хьовсийша, шаьш ламаз до боху аша, оцу ламаз тӀехь Суратул-Фатихьа доьшу боху аша, оцу Суратул-Фатихьа тӀехь АллахӀе доьхуш ма ду шу, я АллахӀ, тхо оцу христианийн некъа тӀе ма нисдехьа тхо, яъни оцу кафиршийн некъа тӀе ма нисдехьа тхо бохуш, тӀаккха шу цхьана некъа тӀе нислуш ма ду шу, даха а дан Новый год даздо а цига дӀахӀитташ. И билгало ма ю АллахӀо шу ламаз къобалдеш ца хилар. АллахӀо шу доӀан жоп луш делхьара, шу цига гӀур ма дацара АллахӀо. АллахӀо духа тухур ма дара шу цига дахарх. ХӀунда аьлча АллахӀо Къуръан чохь ма боху: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Аша деш долу ламазаш шу духа тухуш ду шуна массо а вочу хӀуманах, ирчу хӀуманах шу духа тухуш ду шуна ламазо. Ахьа вуха тухуш вац. Хьо ваха а вахана, оцу христианаш даздеш долу празднике дӀахӀуттуш ву, ахьа ламаз тӀехь Суратул-Фатихьа доьшу, я АллахӀ, со оцу христианский некъа тӀехь ма вехьа со бохуш, доӀа деш ву хьо, хьо юха а вахана цига дӀахӀуттуш ву, и билгало ю АллахӀо хьан ламаз къобалдеш ца хилар, хӀай нах. Эцу тӀехь само е, само е. ТӀаккха иза а шу АллахӀо къобалдеш ца хилча, кхераме ма ду шу хьал. Кхераме ма ду вай массеран хьал тахана, вай ламазаш до вай, вай ийманах сов долуш вай дацахь, АллахӀо вай ламазаш къобалдеш ца хилар билгало ма ю, ва наӀузу биллахӀ, АллахӀ цӀена со а, шу а лардо аса оцу хӀуманах. Кхетий шу вай бусулба нах, ламазо вухатоха везаш ву стаг цо деш долчу къинойх, нагахь санна цуьнан ламаз къобал хуьлуш делахь, нагахь санна вухакхеташ ваций, АллахӀо цуьнан ламаз къобалдеш ца хилар билгало ю шуна иза. Хьо ван а ван оцу керстанех дин ширк лардан, церан и керстанех дин ширк даздо хьо ван а ван дӀахӀоьттича, хьан хьал муха ду, хьан хьал муха ду, хӀай бусулба стаг? Хьан ламаз къобалдеш ца хилар билгало ю-кх. ХӀунда аьлча и керстанех дин ду шуна, и керстанех ширк ду шуна, и керстанех религиозный праздникаш ду шуна иза. Шайхул-Ислам Ибн Тайми, рахьимахуллахӀ, цо аьлла шуна: «فلا يعاونون على شيء من عيدهم». Оцу керстанех динехь, оцу керстанеха Ӏийданашкахь цхьанне хӀуманна тӀехь гӀо дийр дац. ХӀунда ца деш ду гӀо? Хьо ван а ван оцу керстанех Ӏийданашка дӀа хӀунда ца хӀуттуш ву хьо? «لأن ذلك من تعظيم شركهم وعونهم على كفرهم». ХӀунда аьлча и керстанех дин, иза керстанех ширк даздар ду иза, ахь керстанеха керстаналлин гӀо дар ду и, боху Шайхул-Ислам Ибн Тайми, рахьимахуллахӀ, церан религиозный Ӏийса дуьнен чу ваьлла де ду бохучу церан праздникаш цхьанне кепара даздан йиш йолуш дац, цхьанне кепара цу дийнахь самукъадала йиш йолуш дац вай. Кхетий шу, церан и праздник дара дедойла аша, хӀора а хӀокху ислам динах дог леш, хӀокху ислам динца сийлахь хилла волу хӀора а къонахчуьнга доьху вай, хӀора а къонахчуьнга шайга далуш долу зе дойла аша, оцу кафиршна и ёлка бен яцахь шаьш ягош ерг дарий, хӀунда аьлча аша и хӀума дича шайгара гучудоккхуш дерг хӀун ду, шайна ислам дин доцург кхин дин ца оьший ду аша гучудоккхуш дерг. Шайн керстанех праздникаш, керстанех дин, ширк, керстанех керстаналла шайн оьшуш ца хилар ду аша, вежарий, гучудоккхуш дерг. И шайн ницкъ кхочур барамехь гучудоккхийла аша, вежарий. Тахана соьмах шайнах дуй хӀара ислам дин хийцина вахахойшина керстаналла, керстаналла, боьхалла, ширк магош Ӏаш йолу боьха жӀаьлеш ле, аӀузубиллахӀ, дин хийцина, шайн шариӀат доьхкина, боьхалла йолу конституци тӀе а эцна, оцу конституци бухахь ца соцуш верг хӀаллаквеш ву, сийсазвеш ву, дӀавоккхуш ву, шариӀат хьехош лаьцна, аӀузубиллахӀ. Кхетий шу, уьш ю-кх безбожникаш. Амма церан делил хӀун ду хаьий шуна? Тахана цара шуна хӀара керстанех праздник, шара Новый год ду бохуш долу хӀара керстаналла магадар. Церан делил хӀун ду хаьий шуна? Церан делил Папа Римский ю шуна, церан делил патриарх Кирилл ю шуна, церан делил Путин ю шуна. ملة الكفر واحدة, керстанех дин цхьаъ ду шуна. Церан кхин сов даьккхина цхьа а, والله رب الكعبة, цхьа а делил дац шуна, ислам дин чуьра хьаэцар цхьа а делил дац шуна. Амма бусулбачу нехан и мегаш ца хиларна тӀехь китаб ду шуна, суннат ду шуна, Ӏелимнехан ижмаӀ ю шуна. Цхьаьллиг вара цхьана Ӏелим стагана дуьйцур дац, цхьаьллиг вара цхьана бусулба стага аьлла дац шуна, керстанех дин праздник даздан мегар дуьйцур дац, цига яхана дӀахӀотта мегар ду, я цара оцу шайн праздникехь олуш долу цхьа дош ала мегар ду, аьлла дац шуна. Бусулбачу наха, Ӏелим нахана дуьйцур дац. Ӏелимнехан ижмаӀ ю шуна, яъни единогласие ю шуна, и мегаш ца хиларна тӀехь, иза хьарам хиларна тӀехь, ларбе шайн доьзал. Ларде шайн догӀмаш, шайн бусулба нах, ма эга оцу керстаналли чу. Уггар хьалха китаб ду шуна цуьнан делил. АллахӀа Къуръан чохь боху шуна, عز وجل: والذين لا يشهدون الزور. И нах бу и декъала хилла болу бусулба нах. Харц хилла долчу хӀуманна тешалла ца дийриш, боху АллахӀа عز وجل. Харцонна тешалла ца дийриш, церан ша дерриг и праздникаш харцонна, харцо ю шуна. Тахана цига яхана дӀахӀуттуш верг харцонна тешалла деш ву шуна, ай нах. Оцу аятан тафсир дина хилла болчу Ӏелим наха боху шуна: أن ذلك أعياد المشركين. Керстанех праздникаш ду, АллахӀна оцу аятехь лиънарг боху Ӏелим наха, ай нах, ойла еш. Тахана Ӏийса дуьнен чу ваьлла де ду бохуш, Ӏийсан тӀехь, عليه السلام, харцо кхоьллина, цхьа де ду цара лелош Новый год аьлла. Харцо ма юьсу, хьо ваха а вахана цига дӀахӀуттуш хилча, хьо харцонна тешалла деш ма ву. АллахӀа декъала хилла болу бусулба нах муха буьйцуш бу? Суратул Фуркъан чохь: والذين لا يشهدون الزور. Харцонна тешалла ца дийриш бараш боху АллахӀа عز وجل, шена дукха безаш болу декъала хилла болу бусулба нах. Хьуна ца лаьа тӀаккха хьо декъала хилла волу бусулбачу нахах хила ца лаьа хьуна хьо? Хьайн доьзал хила ца лаьа хьуна бусулбачу нахах? Декъала хилла болчу бусулбачу нахах хила ца лаьа хьуна хьайн доьзал хьайн? Бусулба да-нана, ларбе хьайн доьзал оцу керстаналли чу эгарх. Пайхамар боху шуна, عليه الصلاة والسلام: من تشبه بقوم فهو منهم. Цхьана къомах тарвелларг царах ву шуна. Муьлххачу хӀуманца, къамелаца, духарца, Ӏамалца, муьлххачу хӀуманца оцу кафиршах тарвелларг царах ву боху пайхамар, عليه الصلاة والسلام. И хьадис кхачаме ду шуна бусулбачу нахана. ХӀунда аьлча тахана хьо царах велахь, къематдийнахь цаьрца гӀоттур ву хьо, къематдийнахь цаьрца гӀаттахь, къематдийнахь цаьрца верзур ву хьо, субхьаналлахӀ. Амма оцу керстанех боьрза меттиг мича ю хаьий шуна? Жаханнам ю шуна, саӀир ю шуна, лазо ю шуна. ЧӀогӀа лазаме хилла йолуш йолу жоьжахати ю шуна оцу керстанех боьрза меттиг. Хьайн доьзал оцу боьха хилла болу кафиршций къематдийнахь берза лаьа хьуна хьайн, бусулба да-нана? Уггар хьалха шайн догӀмаш ларде, шайн доьзалш ларбе, оцу боьха хилла йолуш шайн занадикъаш, шайн деш долчу кхайкхаршах ларло, субхьаналлахӀ, церан цхьа а далил дац шуна хьадало. Ӏелим наха аьлла шуна, Абу Хьанифа мазхабехь хилла болчу Ӏелим наха боху шуна, субхьаналлахӀ: من أهدى فيه بيضة إلى مشرك تعظيما لليوم فقد كفر بالله سبحانه وتعالى. Церан и праздник долчу дийнахь, тахана вай Новый год ду аьлла даздеш, лелош ду-кх и кафирский де, субхьаналлахӀ. Оцу дийнахь совгӀатан цхьа хӀума елла, я цхьа дош аьлла, цхьа хӀума динарг, فقد كفر بالله سبحانه وتعالى. ЦӀена, лекха, беркате, сийлахь хилла волчу АллахӀца керстанал дина цо боху Абу Хьанифа мазхабехь хилла болчу Ӏелим наха. ХӀинцачул 1000 шо хьалха хилла болчу Ӏеламнаха боху шуна иза. Шу хьовсийша, Сахьихь Бухари, Фатхьул Бари, оцу чохь билгалдина, охьадиллина ду шуна иза. Субулус-Салам, шархь Булугъул Марам, жайни чу хьовса, оцу жайни чу Ӏеламнаха хьадалийна шуна. قال بعض العلماء الحنفية, Абу Хьанифа мазхабехь хилла болчу Ӏеламнаха аьлла шуна аьлла. И праздник даздина, оцу празднике вахана цигахь цхьа Ӏамал йина. ولم يتب, цул тӀаьхьа тоба а ца деш хилларг, فهو كافر مثلهم, царах тера кафир ву и боху. Абу Хьанифа мазхабехь хилла болчу Ӏеламнаха, رضي الله تعالى عنهم, АллахӀ реза хуьлийла царна, хӀунда аьлча мел чӀогӀа шога хилла уьш оцу керстаналлин дуьхьала, оцу ширкан дуьхьала. Тахана мел чӀогӀа шога хилла уьш, хьовсийша, тахана адам мел чӀогӀа лардина цара, хӀара керстаналла ду, ма гӀо цига бохуш, эс кепара чӀогӀа хьехамашций адам а оцу керстанийн динан тӀаьхьадазарх лардина хьалха дӀабахана болчу Ӏеламнаха. Амма тахана хӀокху элпаш Ӏамийна, хӀокху шаьш санна йолуш йолу цхьа шайтӀанашна йохкаьлла ваьӀа хойшина Ӏаш йолу хӀокху безбожникаш, аӀузу биллахӀ, деш долчу кхайкхаршка хьовсийша, мегаш ду шайн кай ерриг деш бохуш, и балдаш детташ, оцу ваьӀа хойшина къотӀа дина, жӀаьлеш, аӀузу биллахӀ, цхьана жӀаьлешна йохкаьлла дуй, шайн дин хийцина дуй, шаьш Ӏамийна йолуш йолу иза элпаш, оцу цхьана жӀаьлешна йохкаьлла ваьккхина ваьӀа хойшина, аӀузу биллахӀ. Хьовсийша, Ӏеламнахара ислам дин, хӀокху ислам динехь хилла долу ахӀлу мел чӀогӀа лардина оцу керстаналлех дӀаэрах, оцу керстаналлеха мел чӀогӀа лардина хилла болчу Ӏеламнаха.